Son tornada. A tu cosa? Se musonà? Sentate, no. E xe morta la gatina? Sì, anca. Maria Vergine. E dopo? Sti qua par de qua. Ma chi, Toni e Bepi? I do recioni. Se dis omosesuali. Ben, quel che l'è. I se ga sposà. Lo so, i ga fato anca la festa, inte un rooftop, e no i ne ga gnanca ciamà. Secondo ti parché? Par colpa toa, che ti vara sempre in cagnesco. Ma can, e se el Signor orco el ne ga fat mascio e femena, ghe sarà un motivo, ladro! Ma parché atu da porconar? Ma adeso, del nostro matrimonio, fone cosa? No val pi gnente? Ma parché? Scolta, mi te go sposà parché ti tu fuse a me femena. Sì, more. Parché se fese na fameja vera. Sì, more. E parché la fameja fuse solida e unita. More, sì. Ma elo chi che fa da magnar ancò? Mi po. E che lava i piat dopo? Mi po. E e camise chi che e stira? Mi po. E ora no cambia gnente par noi, tut compagno? Tut compagno. Anzi, anca mejo. Varda cosa me son comprada ancò inte el negosio de Bepi. E mi che pensee no catar pi gnente da magnar. Atu fan, amor? Mai pa su co ti. Ma me fatu cosa co sti dei? El Family Day. Mat.